Адунеи зегьы аҿеиԥш ҳтәылаҿы излацәажәо тема хадахеит ачымазара ҿкы ковид-19, аха убри аан игәыгәҭыжьтәым егьырҭ ауаҩцәа иалоу ачымазарақәа. Урҭгьы ахылаԥшра шроуц ироулароуп. Убас иахьатәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра аӡәырҩы авирус иацәшәаны рхы гәаҭаразы, рцәа иалоу еиуеиԥшым ачымазарақәа реилкааразы ахәшәтәырҭақәа рахь анеира рҭахӡам. Аха ишаҳдыруа еиԥш, ачымазара ианаамҭоу иахәҭоу ахылаԥшра аумҭар еиҳагьы иулаҽуеит. Онкологиатә чымазара атәы ҳҳәозар, актәи аҩбатәи астадиақәа рҟны ахәышәтәра алшозар, аҵыхәтәантәи астадиақәа раан амедицинеи аҳақьымцәеи анамыхәогьы ыҟоуп. Убри аҟнытә ҳтәыла ауааԥсыра ачымазара рцәа иалоу иаламу аилкааразы амилаҭтә онкологиатә центр аҳақьым хада Лев Аргәын иаԥшьгарала онкологиатә центр аҳақьымцәа ауааԥсыра рзы акциак аҳасабала аконсультациатә кылара мҩаԥыргалоит. Ҳтәылаҿы ирылаҳәо акарантин инамаданы ауааԥсыра заа ашәҟәы рыҽҭарыҩроуп. Аҳақьымцәа аус рулоит асааҭ 10 инаркны 16-нӡа. Уахь инеиуа ауааԥсыра ирыцзароуп атәылауаҩ шәҟәи иара убас ирымоу амедицинатә қьаадқәеи. Акциа хацыркхоит аԥҵара 18 инаркны. Ауааԥсыра рыдкыларагьы мҩаԥыслоит Гәдоуҭатәи араионтә поликлиникаҿы есымчыбжьа ахашала мызкы аҩныҵҟа. Гәдоуҭатәи араион иалаҳхит, избан акәзар, ковид-центр убра иауп, ааигәара араионгьы Гагратәи поликлиника аус иауӡом, ачымазцәа, аҳақьымцәа ичмазаҩхеит, уи азыҳәа абарҭ ҩ-раионк игәаҟны иауп. Рызегь Аҟәа изааӡом, нас иацәшәоит. Ну, убас рызегь ҳазхәыцны, ҳаицны рызегь убрахь ҳцоит ҳа. Ари баша ахәаԥшра акәӡам, нас ихахәҭоу ачымазцәа ишьҭны, абри рызегь иаҭаху, рызегь игәаҭаны. Аконсультациатә кылара мҩаԥызго аҳақьымцәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп амаммологцәа, агинекологцәа, аУЗИ адиагностика ҟазҵо уҳәа. Урҭ иахәҭаны ирыԥхьаӡозар, адәықәҵа бӷьыцгьы рыҩуеит. Ари акциа ахаҵгылара арҭеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Иара мҩаԥыслоит хәыда-ԥсада. Онкологиатә центр аҳақьымцәа иазгәаҭаны ирымоуп аԥхьаҟагьы Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟынгьы ауаа рыдкыларақәа рымҩаԥгара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.